Veleicht sent ekj een kjlien bät jrata aus dee. Dan denkjt jie soo, weetst waut, ekj woa nich nengonen, wiels dee jeit es een kjlien bät jrata aus ekj. Een poa Joa trigj, waut ekj noch en Canada wia, dan haud wie doa mol met een poa guys toop een hunting course, waut wie doa derchgonen deeden. Un doa wia een Dinkj, waut dis guy säd, dee waut ons doa lieren, doa wia een Dinkj, waut hee säd, dee waut mie jlikj emma hucken bliewen woat. Un dee räd von, dee säd ons eene korte Jeschicht von woo wesse Menschen, nä, dee deed ons een Deel von de basic Dinja, waut hee ons to lieren deed, waut hee von vetalen deed. Oba dee deed een Dinkj, wua dee deed met enorm väl Druck oppsaten. Un daut wia, wan du mol eemol en Woolt nenn jeist, un du jleefst, du hast die doa vebiestat, dee säd, daut domste Dinkj, waut du doonen kaust, es fuaz panicking, ooda fuaz Angst haben un de Angst die loten driewen. Dee säd, daut baste Dinkj, waut du doonen kaust, daut wia ieescht mol sikj en Jeduld saten, een bät Loft holen un dan just relax, calm down. Un dee deed enorm väl Druck opp daut oppsaten. Un dee säd, daut eenjemol hauden dee aul Menschen jefungen, waut doa soo em Woolt doot jewast wieren, waut doa hauden jenuach Scheetich aun sikj jehaut, toom jäajen, for example, wan dee doa soo hanfuaren toom jäajen, dee hauden jenuach Scheetich aun sikj jehaut un jenuach Equipment, daut dee hauden kunt mearere Doag ooda noch een poa Wäakj läwen bliewen, wan dee bloos hauden een bät oppjepaust, waut dee deeden, een bät daut derchjedocht, waut dee deeden, right? Un soo, de Uasoak, wuarom dee dee doot jefungen hauden, daut wia nich, daut dee nich jenuach Scheetich hauden, nich jenuach Equipment un aules daut, oba dee hauden fuaz väl to feemässich Angst jehaut. Un derch daut nich derchjedocht haben, waut dee deeden un aules, like, they panicked, right? Dee hauden fuaz väl to Angst. Nu, wie haben een kjlien bät vetalen von woo ons Vestaunt kaun ons en de Wajch gaunz feemässich väalieden. Ooda woo daut schaufen daut, daut daut bie die komen kaun. Un dise guys, for example, waut em Woolt vebieselt wieren, dus een psychological Dinkj, waut dus uk hinja daut es. Nu, woo daut schaufen daut foaken, woo ons Vestaunt daut foaken schaufen daut, daut es, wie nämen Information, entwäda irjentwaut, waut wie seenen kjennen, waut wie jeseenen haben, ooda irjentwaut, waut wie jehieet haben von irjentwäm, ooda irjentwaut, waut wie selfst sent derchjegonen, un wie nämen dise Information un wie stalen ons em Kopp een Bilt väa, un eenjemol es daut nich een sea feinet Bilt, un doa, woo wie daut woaren toopstalen, oba sea foaken es de case daut, in this case, for example, hia soo wia de case daut, dee hauden sikj vebieselt em Woolt un fuaz Angst jehaut, nu woa ekj mie hia nich mea rutfinjen. Soo daut wia Information, waut dee rom sikj sagen, daut sach doa aula bekaunt un aules, ooda daut sach doa aula, woo mott ekj daut sajen? Doa wia nich een Dinkj, waut dee doa sagen, waut dee doa rutwiesen deed ooda irjentwaut, right? Soo dee neemen dise Information, waut dee rom dee hauden, un dee saten dee daut em Kopp nenn, un wäajen daut fuaz aun to denkjen, daut, well, jie weeten, woo ons Vestaunt schaufen deit, right? Daut wan dee eemol irjentwaut aunfangt, doa passieet irjentwaut, waut wie nich gaunz jeneiw weeten, woo wie kjeene Control äwa haben. Un dan weet wie nich gaunz jeneiw, woo wie han woaren met daut, right? Un dan näm wie veleicht noch mea Information, toom Biespel, dise guys, dee nämen veleicht de Information daut, okay, nu sie ekj hia vebieselt em Woolt, nu woa ekj hia doot gonen. Ooda nu woa ekj hia nuscht toom äten haben, daut daut. Un dee loten dise Angst, dee loten dee driewen, toom een Deel Entscheidungen moaken, ooda, woo mott ekj daut sajen, dee denkjen dan nich derch, dee doonen daut. Opp Enjlisch es daut, soo eenjemol, doa sent twee responses, waut doa sent. Eent es daut flight, daut wie doa fuaz fuatrannen doonen von dän Trubbel, un de aundre daut fight. Fight or flight response, dan daut opp Enjlisch. Daut es entwäda daut wie doa fuatrannen doonen, ooda daut wie woaren doa proowen daut derchtofieten. Un sea foaken doo wie daut en eene Wajch, wua wie nich daut kjlanste bät äwadenkjen woaren, waut wie doonen. Un dan moak wie derch daut Entscheidungen, waut ons foaken toom Schlajchten doonen, right? Nu, dit es eene Jeschicht em Oole Tastament, un dit es en 4. Mose 13. Ekj woa hia soo von disen woa ekj nich sea väl Varschen läsen, ekj woa lota noch een poa Stekj läsen, oba wua Israel, ekj jleew, sea dit selwje Dinkj derchgonen deed. Ekj jleew, daut wia dolla daut dee deeden fuatrannen von disen Trubbel, waut dee doa ver dee sagen, oba ekj well een kjlien bät Kontext jäwen von dise Jeschicht. Dit saul nu daut aus Israel es ut Ägipten rutjekomen, dee sent aul derch daut Roode Mäa un aules, un dee sent wesse Kjennichs un soo, waut doa soo jäajen aunjekomen sent, derch aul dit aul. Dee sent aul gaunz aun de Jrenz von daut Launt, waut Gott dee vesproaken haft. Un waut dee doa soo aul enne Jrenz sent, Moses, dee schekjt dise 12 junge Mana, waut dee nenn schekjen deed. Ooda 12 Mana, waut dee nenn schekjen deed. Ekj weet nich, waut de age wia, oba anyway. Dee schekjt dee soo en dit Launt nenn, toom daut dee sullen gonen kjikjen, woo dit Launt een bät, opp Enjlisch heet daut spying, ekj weet nich, waut daut Dietsch es. Eemol daut Launt to bekjikjen, seenen, woo daut Frucht doabennen es, seenen, woo daut Launt doabennen es, seenen, woo daut met de Menschen doabennen steit, un aul dise information sullen dee sikj holen von doa en daut Launt, wan dee doa derchgonen doonen. Un dan sullen dee trigjkomen un dan sullen dee Moses un Israel, dee sullen dee aul dit vetalen, waut dee doa en daut Launt jeseenen haben. Un soo twee Stekj von dee, dee komen trigj un dee sajen, dit es sea goodet Launt. Dee sajen, opp Enjlisch sajen dee, it is a land of milk and honey. Daut es een Launt von Malkj un Honnich. Een sea goodet Launt, waut dee doa haben jeseenen. Un de Frucht, dee neemen sikj actually waut Frucht met trigj, daut wieren Wiendruwen, waut dee doa hauden. Un daut brukt twee Mana, om een Klompen Wiendruwen opp een Stock, daut dee daut droagen kunnen. Soo, daut wia een sea groota Klompen Wiendruwen, waut dee hauden. Un aundre wia, dit wia een sea, sea feinet, rikjet Launt, waut dee doa soo hauden. Un mea doa, doa wieren Hiesa un aules, wua dee bennen wonen kunnen. Oba nu de aundre 10, un daut Dinkj von dise twee, dee säden, weetst waut, dee wieren mootich, dee säden, wie woaren daut gonen aunnämen. Wie weeten, daut Gott es met ons, wie woaren daut gonen aunnämen. Dit es to sajen, aula ons Launt hia soo, wie motten daut bloos gonen aunnämen. Oba de aundre 10, nu denkj aun, dit es information, waut dee von en dit Launt jekjräajen haben, waut dee nu trigjbrinjen doonen no Israel, nu dee waut hia soo aun de Jrenz lieren doonen en Moses, right? Dee sent noch nich bennen jewast, dee brinjen bloos de Norecht trigj von waut dee doa en daut Launt jeseenen haben. Nu de aundre 10, dee sajen gaunz waut aundret. Un waut dee sajen, krakjt daut selwje. Dee sajen, jo, daut es een sea feinet Launt. Daut es een rikjet Launt. Daut haft sea feine Frucht bennen un aul daut. Oba dee sajen, weetst waut? Doa sent noch dise groote Riesen en dit Launt bennen. Doa sent dise groote Giants en dit Launt bennen. Un wie sent ons selfst soo aus kjliene Graushoppasch. Soo, nu denkj mol aun, aul dise 12 guys, dee wieren en daut selwje Launt bennen, dee sagen de selwje Dinja doa. Oba doa wieren twee gaunz veschiedne responses. Eent wia daut, Gott es met ons, un de aundre säd, no, kjikj mol, doa hab wie een Trubbel bennen, waut wie doa seenen kjennen. Daut es een groota Trubbel bennen, daut es jrod aus waut wie sent. Okay? Un soo, waut dee dise Norecht hia trigjbrinjen doonen, dan de Menschen, soo aus dee responding doonen to dit, dee horchen bloos no dise 10 guys, waut hia sent, right? Dee horchen nich no dise aundre twee. Un dee woaren fuaz onmootich. Un dee wellen sikj fuaz een freschen Leida utwälen, daut dee kjennen trigj no Ägipten gonen, wiels dee haben Angst fa dit, dee haben dise Norecht jekjräajen von dise guys, waut doa nenn jinjen, daut dee sent, sajen, daut de Menschen een Riesen bennen un soo waut, right? Un daut, en aundre Wieed, wie sent kjliene Graushoppasch un daut sent groote Menschen, waut doa bennen sent. Dee woaren bloos eemol opp ons nopp stoppen un sent wie doot. Un soo, dee hauden Angst un dee wullen wada trigj no Ägipten gonen. Un ekj stal mie väa, daut hia een kjlien bät es dit eent waut. That's it. Nu sent wie doot. To waut en de Welt kjennen wie ut Ägipten rut? To waut bliewen wie nich bloos en Ägipten? Doa haben wie nich disen Trubbel, waut wie hia soo haben. Gott haft ons hia bloos hanjebrocht, daut wie hia sellen doot gonen. Un aul soone Dinja, daut haft äwahaupt nuscht aun. Wäm hia sikj daut bekaunt? Sent mearere, right? Ekj hab daut selfst jedonen. Ekj weet krakjt, waut ekj jetroffen deed. Oba anyway, nu hia es een Dinkj. Dän Trubbel, waut dee hauden, daut wia een ernsta Trubbel. Daut wia nich, daut daut doa nich existing deed. Okay? Oba de ernsta Trubbel wia nich de Trubbel, waut doa ver dee wia, daut wia, daut dee nich, woo mott ekj daut sajen? Dee jleewden uk nich, daut Gott doa met dee wia. Dee sagen bloos disen Trubbel, waut doa wia, oba dee kjikjten nich no disen Gott, waut doa met dee wia. Soo, daut wia de jratsta Trubbel, waut dee doa actually hauden. Un de Outcome von daut wia, daut dee jinjen nich en dit Launt nenn. Un daut es een bät schod, wan wie doaraun denkjen, because dee hauden daut Launt krakjt hia. Aules, waut dee bruckten doonen, es daut gonen aunnämen. Dee wieren gaunz bie aun de Jrenz. Dee bruckten daut bloos gonen aunnämen. Oba wäajen daut dee Angst hauden fa de groote Guys, waut doa soo en daut Launt wieren, säden dee, weetst waut, no, wie woaren daut nich doonen. Un dan fa 40 Joa jinjen dee en de Wüste rom. Un enne Städ hia en dit Launt aungonen, waut Gott dee vesproaken haud. Un daut es een bät schod, wan wie doaraun denkjen, because wie wudden denkjen, daut es krakjt doa, aules, waut dee bruckten doonen, es waut daut nämen, right? Un dee entscheiden oba, no, wie woaren daut nich doonen, wäajen wie haben väl to Angst fa de Menschen, waut doa bennen wonen. Nu dise gaunze Generation es jestorwen es, waut doa fa 40 Joa en de Wüste romjegonen wieren, un daut wieren waut von de Guys, waut von Ägipten rutkjeemen. Soo, daut wieren waut von de Menschen, waut een Deel von de Dinja jeseenen hauden, waut Gott aul derch Israel jedonen haud. Nu de 40 Joa, waut dee es jestorwen wia, un nu waut Moses uk jestorwen es, dan kjemt Joshua, daut es eent von de junge Guys, waut doa en daut Launt nenn jinkj, waut dee säd, weetst waut, wie woaren daut gonen aunnämen. Wäajen Gott es met ons un dit es basically ons Launt hia soo, right? Soo no de 40 Joa es Joshua dan de Leida, un ekj well hia een Varsch läsen von 2. Josua 9, 2 Varsch 9, sorry. En Joshua 2 Varsch 9. Nu, wada, dit es 40 Joa no daut, waut dee aul en daut Launt jewast sent, de gaunze Generation, dee es utjestorwen, waut doa soo nich jleewden, daut Gott met dee wia. Un nu kjemt dit toom tweeden Mol hia soo gaunz bie aun de Grenz aun, bie daut Launt, waut Gott dee vesproaken haft. Un kjikj, waut hia sajcht, Joshua, dee daut, by the way, dee daut twee junge Bengels, waut dee uk nenschekjen, dee twee Menschen, waut dee nenschekjen, dee toom wada krakjt daut selwje doonen aus waut dee deeden. Dee sullen gonen daut Launt een bät beseenen un sullen komen dee Norecht trigjbrinjen, right? Un waut dee en daut Launt sent, dan bejäajnen dee eene Fru. Un kjikj mol, waut dise Fru doa sajcht. Un dise Fru, daut es een von de Menschen, waut doa aul en daut Launt jewont haft lang. Daut es een von dee, waut doa, wua wie sajen, dee 40 Joa, waut Israel doa en de Wüste romjinkj, dise Fru, dee wont doa soo en daut Launt uk, mank de Menschen, waut doa soo en daut Launt wieren, right? Un dan sajcht hee to dise twee, en Joshua 2 Varsch 9 sajcht hee: "Ekj weet, daut de Herr junt dit Launt jejäft haft." Soo, dit es een von de Menschen, waut en dit Launt bennen wonen. Un dee sajcht to dise Menschen von Israel, dee sajcht: "Ekj weet, daut Gott junt dit Launt jejäft haft." Un dan doa wieda sajcht hee noch daut, wiels aul de Enwona, aul de Menschen, waut hia soo en dit Launt bennen wonen, kjikj, waut dee sajcht, dee sajcht, dee haben, aul de Enwona, dee haben Angst fa junt. Un haben aula dän Moot veloaren. Soo, aul de Menschen, waut hia soo en dit Launt bennen wonen, dee, en aundre Wieed, haben aul Angst fa dän Dach, waut Israel woat doa komen, toom daut dee dit Launt woaren ennämen, wiels dee weeten, daut Gott haft dee dit Launt jejäft. Dee, ekj wull dit sajen. Dee wudden soo denkjen, daut, weetst waut, dit es nich ons Launt. Wie wonen hia en dit Launt, oba dit es nich ons Launt. Wie weeten, daut Gott haft Israel daut Launt jejäft. Un wie haben aul Angst un sent gaunz mootloos fa dän Dach, waut dee woaren komen daut ennämen. Un soo fa dee 40 Joa, waut Israel doa soo en de Wüste romjerant es, haben dise Guys hia soo jehuckt un Angst jehaut wäajen, un hia es noch een Dinkj, dee sajcht daut en Varsch 10, sajcht dee Fru noch, ekj woa nich läsen, oba dee rät doavon daut, dee haben aule Jeschichten jehieet, waut Gott derch Israel jedonen haud. Dee haben daut jehieet, woo Farao un dän siene Army doa soo em Mäa aula vesopen wieren. Un aule Kjennichs, waut emma doa soo tweschen Israel un dit Launt kjeem, aul dee, dee wieren entwäda doot ooda gaunz tonicht jebrocht. Soo, dee haben aule Angst, dee haben aul dise Jeschichten jehieet un dee haben doa fa 40 Joa Angst jehaut fa dise Menschen, waut een Dach woaren komen un daut Launt ennämen. Woo saj wie daut opp Enjlisch noch mol? You're telling me for 40 years. Fa 40 Joa, un ekj stal mie väa daut, man, think about it. Denkj mol aun, wan, fa 40 Joa haben dise Guys Angst jehaut un dee haben hia soo en de Wüste romjerant, wäajen daut dee Angst hauden fa de Guys, waut en daut Launt bennen wonen deeden. Un krakjt en deeselwje Tiet, de Menschen, waut en daut Launt wonen deeden, dee hauden gaunz famous Angst fa disen Gott un dise Menschen, waut hia soo woaren komen daut Launt ennämen. Soo, denkj mol aun, woo väl Israel haud sikj kunt vebieejen, wan dee bloos hauden Gott vetrut un dan jesajcht: "Weetst waut, wie jleewen, daut Gott es met ons un wie woaren en daut Launt nengonen." Doa wudden dee haben jebrukt eene gaunze Generation utstoawen, bat dee ieescht mol kunnen en daut Launt nengonen. Nu, ekj well mie selfst enkj froagen, aus dee hia wellen oppkomen. Ekj weet nich, aus ekj nu dit mol woa, oba bloos een bät een Biespel brinjen. Oba ekj doo eenjemol fa eenje Menschen no de Hiesa oppaussen, ooda doo soo een bät aunwonen, wan dee wellen irjentwua een Stekj wajchfoaren or something. Un ekj weet daut, daut es nich mien Hus. Ekj bliew doa, ekj pauss bloos nich doaropp opp. Ekj weet daut, daut daut nich mien Hus es. Un krakjt soo de guy, waut doa soo mie froagen deit, aus ekj well doa soo bliewen, dee weet daut uk, daut daut nich mien Hus es. Un soo, wan dee ieescht trigjkjemt, en aundre Wieed, ekj sie doa soo, ekj weet daut, daut dee woaren trigjkomen, un ekj lia bie dän Dach, waut dee trigjkomen, waut dan woa ekj doa soo rutgonen, daut dee doa wada trigj nenn kaun. Wäajen ekj, wie weeten aule beid, wäms Hus daut es. Nu well wie mol sajen, daut dis guy, dee kjemt trigj fa dän siene Vacation ooda waut emma dee deit. Un dan kjikjt hee doa soo aules soo gaunz bie aun de Grenz, bie dän sien Hoff un aules. Un dan kjikjt hee doa soo nenn un sitt mie doa soo irjentwua gonen un dan veleicht sie ekj een kjlien bät jrata aus dee es. Dan denkjt hee soo: "Weetst waut, ekj woa doa nich nenn gonen, wiels dee guy es een kjlien bät jrata aus ekj. Weetst waut, ekj hab doa soo een Tent en de Koa. Ekj woa mie doa opp de Stak un ekj woa opp de Stap oppstalen un dan woa ekj doa soo wonen, bat dee ieescht rutkomen woat." Un ekj kjikj hia soo aun de aundre Sied opp un denkj soo: "Okay, wanea woat dis guy mol trigjkomen? Ekj lia hia, bat dee trigjkjemt." Un dee kjemt, kjemt un soo fa 40 Joa, wua wie sajen, hee haud fa 40 Joa bie jewont en dit Hus. Un dee haud fa 40 Joa bie dän sien Tent, de kjliene Zelt, waut hee doa haud, un opp de Stap jewont. Un wie wudden aule Camping fa een Dach, daut jeit scheen, right? Oba wan eena fa 40 Joa soo Camping deit, daut wudd een bät en Owen foaren, right? Un wie weeten daut, daut wäajen, daut es goot aun Israel to hieren, daut dee, waut daut dee sajen, Owen foaren, dee soo, daut dee doa Grenzen dingen un aules, right? Nu, wie wudden soo denkjen, daut, waut fält disen Guy? Irjentwaut es oajch met disen Guy, daut es sien Hus un dee jeit doa nich nenn, oba ekj wudd soo denkjen, wan ekj dise bie wudd, un waut fält dän? Wuarom haft hee nich aul lang trigjjekomen? Daut es een bät een Biespel, oba daut es krakjt deeselwje Idee aus waut Israel hia basically deed. Dee wisten, daut aule beid, de Menschen, waut doa bennen wonden, dee wisten, wäms Launt daut wia. En Israel, dee wisten daut uk. Gott haud dee vesproaken, daut dit es jun Launt. Oba dee jleewden daut nich opp iernst. Un dit sajcht uk emma wada, daut dee hauden een hoadet Hoat jäajen Gott. Or hardened their hearts toward God, sajcht et opp Enjlisch. Nu, wie kjennen sajen, daut dit wia een Trubbel, waut Israel haud, right? Dit wia een Trubbel, waut dee ver dee hauden. Woo sajcht Jack Sparrow daut? The problem is not the problem. The problem is your attitude about the problem, right? Hee sajcht, de Trubbel es nich de Trubbel, de Trubbel es diene Enstalunk jäajen disen Trubbel. Un wie kjennen daut seenen, daut Israel, dee haud nich eene sea feine Enstalunk jäajen disen Trubbel, right? Nu, ea lota, aus wie daut jlikjen doonen, wie haben rein aule Trubbels en ons Läwen, un daut sent veschiedne. Daut haft veleicht nich bloos met Angst to doonen. Daut kjennen veschiedne Dinja sennen. Daut kaun Jesuntheit sennen. Daut kaun financial Dinja sennen. Wan wie sajen, Dinja jinjen fein en dien Läwen, un nu met eemol haustich kjeemen die soo een poa Dinja opp, wua du nich gaunz jeneiw weetst, wua du met han saust. Daut kjennen, daut ekj saj, daut kjennen veschiedne Dinja sennen. Ekj weet Menschen, waut sent von Kanada hia jetrocken, ekj sie selfst uk, un daut es een Challenge jewast en de Wajch, wäajen daut es een gaunz nieet Dinkj fa mie. Un wie haben foaken nich de kjlanste Idee. Wie sent foaken en een Comfort Zone, ooda irjentwua, wua wie maklich sent. Un dan, wan wie doa eemol rut sent, dan haben wie een bät Angst fa daut. Wie weeten nich, waut wie nu sellen doonen. Nu, daut kaun uk met Famielje sennen. Kjrichst du veleicht met eemol doa met Norecht, ooda met School Norecht, ooda irjentwaut, ooda du woascht en, daut irjentwaut en de Famielje jeit met schwoa. Daut es uk een Trubbel, waut wie kjennen derchgonen, right? Ekj weet daut fa mie selfst, by the way, dit es een kjlien bät een personal story, waut ekj junt well sajen, oba en 63 jinkj ekj uk een bät irjentwaut derch, waut doa soo fa mie uk een Trubbel wia, een groota Trubbel, right? Un daut wia, daut ekj wia financially een kjlien bät enj. Ekj wist nich gaunz jeneiw, waut ekj wudd, ekj huckd foaken em Winta, okay, woa ekj noch jenuach haben, daut ekj woa näakjsten Moonat derchmoaken, wan doa met eemol waut, irjentwaut aun miene Koaben bie, daut ekj waut ekj kaun foadich moaken, jo, waut ekj kaun moaken. Nu wada. De Utkomt von daut wia, soo lang ekj doa soo no disen Trubbel hucken kjikjen deed, ekj wort, un krakjt dan, jie docht ekj doa nich aun, oba nu lota, wan ekj doa trigj denkjen doo, dan kaun et sennen, daut, woo ekj Menschen rom mie treaten deed, woo ekj met Menschen deed behaundlen, waut ekj toop met schaufen deed, ooda Family, ooda Frind, ooda waut emma, daut wia nich een sea gooda, ekj deed nich een sea gooden Wajch met daut. Ekj deed lang nich mien Bastet met daut. Un daut haud een Deel to doonen met wäajen, ekj haud hia een Trubbel, waut ekj ver mie haud. Un fa mie wia daut een groota Trubbel un ekj wist nich, woo ekj doamet haundlen sull. Un enne Städ sajen, weetst waut, daut ekj vetru, daut Gott met mie es. Un ekj weet nich, woo ekj dit woa derchgonen, oba enne Städ, enne Städ, wua ekj dan auncheck, dan huck ekj dän Dach doa. Un dit jeit jlikj trigj, un daut neem, waut ekj ieescht säd, von flight or fight response, un daut entweder de Foot ran ooda de proowen jäajen to fighten. Soo, ekj proow mau aules, waut ekj kunn, un wua ekj proow ut to figure, okay, woo kaun ekj dit doonen? Ekj muak mie daut emma schwoa, un ekj wist nich, wua ekj sull han met dit, un ekj proow een Wajch doa soo rut to finjen. Un daut wia dolla, daut haud dolla to doonen ut Angst. Daut wia nich een Dinkj, waut ekj muak een Deel Entscheidungen, waut ekj aundasch veleicht nich wudd jemoakt haben, wan ekj nich haud soo Angst jehaut fa disen Trubbel, waut doa ver mie wia. Un soo, ekj hab eene Froag von die uk. Von die. Waut es dien jratsta Trubbel, waut du vondoag ver die hast, wua du nich gaunz jeneiw weetst, wua du met han saust? Nu, soo aus ekj säd, ea lota, wie haben aule Trubbels. Un ekj jleew, wie brucken nich sea wiet denkjen, waut wie kjennen irjent een Trubbel sennen, waut doa en ons Läwen es, wua wie nich gaunz jeneiw weeten, wua wie met han sellen. Un denkj die mol een kjlien bät om, woo haft daut die aul affected, wan du die daut latst, wan du disen Trubbel latst die driewen, woo haft die daut aul waut aunjedonen? Nu, de jratsta Trubbel, by the way, waut wie ever woaren haben en daut Läwen, daut es Sind. Wan jie doaraun denkjen, dan denkjt mol aun. Aule Trubbels, waut wie en dise gaunze Welt haben vondoag, dee komen aule häa von Sind. Right? Un nu, un wie weeten, wäajen ea ver Sind doa nenn kjeem, dan weet wie daut, daut Adam un Eve, dee wieren en disen Goaden un Dinja, dee wieren doa sea besondasch, dee wieren doa sea fein, waut doa en daut Läwen wieren, right? Dee hauden nich Angst, dee hauden nich Schaumt, un dee hauden eene goode Jemeenschoft met Gott. Oba waut Sind doa ieescht nenn kjeem, aul waut wie hauden tweschen ons un Gott, daut wia aula tweijebraken, right? Nu, daut wia een Result, een Utkomen von daut, weetst waut, wie woaren ons ieejna Gott proowen to sennen un wie woaren selfst dise Entscheidunk, wie woaren selfst met disen Trubbel dealing, waut wie hia haben, ooda, woo mott ekj daut sajen? Wie haben hia soo irjentwaut, waut wie selfst woaren proowen to doonen, nich Gott vetruen met daut, right? Un en de Utkunft von daut, doa wieren een Deel Dinja, waut doa von daut kjeem, waut, well, aule Trubbels, waut wie vondoag en dise Welt haben, dee sent, waut doa soo nenn kjeem, dee brocht aule Trubbels, waut doa soo emma nenn kjeemen, right? Nu, wie weeten daut aula, daut Sind haft de gaunze Welt een Deel aunjedonen aul. Un eent von de Dinja, wan ekj doa denkj aun mie selfst, daut es, ekj weet daut, daut ekj hab een Deel Dinja oajch jedonen. Un dit es een Dinkj, waut ekj sea foaken väl Angst ver haud. Ekj wist, daut ekj haud een Deel Dinja oajch jedonen un ekj haud jehieet, daut weetst waut, doa es een Gott un dee hukt doa un dee es doa reed un dee sitt aule domme Dinja, waut ekj hia doo. Un een Dach woat hee doa soo, woa ekj doa ver dän stonen motten, dan woa ekj veauntwuatlich sennen fa aul dise Dinja, waut ekj hia oajch jedonen hab. Un soo, ekj haud Angst fa daut. Ekj haud Angst, jiedet Mol, wan ekj waut oajch jedonen haud, dan haud ekj Angst, okay, nu woat Gott mie noch wada strofen wäajen daut. Ooda nu woat hee noch dit, daut wia bloos noch mea Dinja, waut doa soo nopp kjeemen, right? Oba hia es noch een Dinkj, waut ekj well en 1. Johanes 4, Varsch 18 läsen. Un dit, ekj jleew, daut jeit krakjt Haunt en Haunt met aul de Dinja, waut ekj junt hia vondoag von räden. Dit es, anyway, ekj woa hia läsen toop met junt. Doa sajcht daut: Enne Leew es kjeene Angst, sonda de volkomne Leew drift de Angst rut. Dan de Angst haft Pien met Strof to doonen. Oba wäa sikj enjst, es nich volkomen en de Leew. Opp Enjelsch sajcht hee, there is no fear in love. Doa es kjeene Angst en Leew. Nu, ne Froag es dan, ekj hab mie foaken jewundat äwa disen Varsch, woo schauft daut? Ekj hab foaken Angst fa Dinja un ekj kaun dit oba nich gaunz vestonen. Oba ekj jleew, daut jeit, woo mott ekj daut sajen? Ekj woa twee Dinja, waut ekj junt hia woa metdeelen. Un daut ieeschte, daut es dit. Wan wie daut nich weeten doonen, woo sea Gott ons leewen deit, dan, waut jleew jie, woat passieren? Krakjt daut, waut ekj junt sajen deed. Ekj haud Angst, daut Gott mie wudd bloos uk strofen, wiels ekj haud Angst, dee jleicht mie nich. Ekj haud Angst, dee leeft mie nich. Oba de Moment, waut wie daut mau eemol to seenen kjrieen, daut Gott, dee leeft ons, dan woa wie nich mea soo Angst haben fa dän. Wiels wie weeten, daut dee leeft ons, wie weeten, daut doa sent, soo aus ekj säd, de Trubbels, waut wie derchgonen, dee sent doa soo. Oba wan wie daut mau eemol to seenen kjrieen, daut Gott, dee leeft ons, nu mau eemol hab wie nich mea Angst fa dän. Nu mau eemol bruck wie nich hucken un denkjen, daut, nu hab ekj wada waut oajch jedonen, un nu woat hee mie strofen wäajen daut. Nu mau eemol seenen wie daut, weetst waut, Gott, dee haft ons, un wie weeten, daut Gott ons leeft, wiels dee haft een Wajch rutjefungen fa ons. Ooda dee haft ons een Wajch rutjejäft. Dit hab wie ons nich vedeent, oba dee jeef ons daut, wiels daut hee ons leewen deed. Un wie weeten, daut Jesus, dee kjeem aum Kjriez stoawen fa ons. Toom aul de Sind, waut wie jedonen haben. Un daut, by the way, daut kaun werkjlich soo sennen, daut es een groota Trubbel, waut wie ver ons haben. Oba Jesus, dee haft dit aul aula betolt, dee haft met dit aula jedealt, right? Un soo lang wie woaren Entscheidungen moaken, no de Angst, waut wie haben von Gott, ooda de Trubbels, waut wie en dit Läwen gonen, wie woaren krakjt daut selwje Dinkj doonen, waut Israel deed, waut dee hia soo en dit Launt aunkaum. Dee sagen, remember, dee sagen sikj soo aun aus kjliene Graushoppasch jäajen dise groote Menschen, wan dee sikj deeden vejlikjen, daut wieren kjliene Graushoppasch. Nu, soo lang wie dee Mentality woaren hoolen, ooda dän Wajch von denkjen, woa wie krakjt daut doonen, waut dee deeden, wie woaren proowen von dän Trubbel fuat to komen. Ooda wie woaren en däm Wajch met dän dealen, wie loten dise Angst ons driewen, right? Oba wie motten aunfangen, met de Woarheit aunfangen kjanen to lieren, woo sea Gott ons leewen deit un daut hee onse Sind aula betolt haft. Nu, daut tweede Dinkj es dit. Wie motten ons mind, ooda ons Vestaunt, mott wie, opp Enjelsch sajcht dee renewing. Wie motten ons Vestaunt omendren no disen Wajch von denkjen. Je dolla wie daut en ons Kopp nenn kjrieen, woo sea Gott ons leewen deit, Je weinja woa wie Angst haben fa dee, woo mott ekj daut sajen? Je weinja woa wie Angst haben fa dän, wan wie weeten, daut dee leeft ons, un je weinja, un hia es daut aundre Dinkj, wan wie daut weeten, daut dee haft fa aule Sind betolt, un Sind es von wua aule Trubbels häakomen, wan wie daut weeten, daut dee de rein aula betolt haft, nu bruck wie met eemol nich mea hucken un Angst haben fa dee, wie brucken ons doa nich mea romschlapen, wan wie kjennen sajen, weetst waut, Gott haft dee betolt. Wie brucken ons hia nich fa 40 Joa met dise Dinja romschlapen, wan Gott haft daut aula betolt. Nu, wan Israel dit haud jejleeft, daut Gott, dee haud dee dit Launt aul jejäft, dit es jun Launt, un wan dee bloos wieren nenjegonen un daut enjenomen, daut ekj ieescht säd, woo väl Trubbels dee wudden sikj haben kunt vebieejen, oba waut dee nich hauden brukt derchgonen. Dise gaunze Generation, waut kjeenmol daut Launt jeseenen haud, dee hauden kunt daut Launt seenen, wan dee daut bloos jejleeft hauden, daut Gott, dee haft ons dit Launt jejäft un dee es met ons. Un krakjt deeselwje Idee, met aule Trubbels, waut wie derchgonen woaren, soo lang wie dee aunkjikjen doonen, soo aus Israel dee Trubbel aunkjikjen deed, un daut nich jleewen, daut Gott haft ons een Läwen voll oppjebrocht, un dee well daut Baste fa ons, soo lang wie daut nich jleewen woaren, un oba jleewen woaren, daut aul dise Trubbels, waut wie en dit Läwen haben, soo lang wie daut jleewen, daut dit sent de Dinja, waut, dit es aules, waut doa es, dan hab wie een grooten Trubbel. Wie woaren krakjt soo dealing met daut, wie woaren daut krakjt soo behaundlen, aus waut Israel doa deed. Nu, de Bibel, dee es kloa, daut wie kjennen Gott vetruen un wie kjennen siene Promises, siene Vespräakjen, waut hee haft jejäft, dee kjenn wie uk vetruen. Un soo, de Moment, waut wie daut en ons Kopp nenkjrieen kjennen, dise Woarheit, je dolla, un je dolla wie daut en ons Kopp nenkjrieen, waut daut brukt fa eene Tiet. Daut es werkjlich schwoa, een Dinkj fuaz bloos hastich to jleewen, oba daut brukt Tiet. Oba je dolla wie daut en ons Kopp nenkjrieen, dan dise Leew, waut Gott fa ons haft, un daut woat de Angst dolla rutdriewen, un woo wie met dise Trubbels haundlen doonen, daut woat gaunz veschieden woaren. By the way, eenjemol, wan wie daut ieescht mol eemol bie doa komen kjennen, wua wie Gott vetruen un doa sajen kjennen, weetst waut, Gott, du best jrata aus de Trubbel, oba eemol dan fang wie aun, disen Trubbel väl kjlanda aun to seenen. De Trubbel es foaken lang nich soo groot aus waut wie doa moaken doonen en ons Kopp. Un daut woat een gaunza Unjascheet moaken en ons Läwen, woo wie dit aunnämen doonen. Un je dolla wie dit to seenen kjrieen, je dolla woat daut ons Läwen aunfangen to endren. De Leew, waut Gott fa ons haft, woa wie nich met eemol, je dolla wie daut kjanen lieren doonen, je weinja woa wie hucken un focusing aun dise Trubbels. Un je weinja woa wie uk Angst haben, daut Gott ons eemol woat strofen, wan wie weeten, daut dee leeft ons un dee haft een Wajch rutjefungen. Von de Trubbels, waut wie derchgonen, un von de Sind un aules. Dee haft doa aulemol jedealt. Oba daut es noch een Prozess, ons Mind, ons Vestaunt omendren von dän oolen Wajch von denkjen, bie dän nieen Wajch von denkjen, right? Nu, ekj hab noch eene Froag fa die vondoag. Un wan de Worship Team well oppkomen, kjennen well ekj. Woo veschieden jleefst, woo wudd dien Läwen derchgonen, ooda woo dien Läwen sennen, wan du mol eemol dise Woarheit nämen deetst un daut sajen deetst, weetst waut, ekj weet, daut dis Trubbel, waut hia ver mie steit, daut es een woara Trubbel. Ekj saj nich, daut et nich es. Oba ekj weet uk, daut de Gott, waut met mie es, dee es sea väl jrata aus de Trubbel. Un dee haft doa lang met jedealt. Denkj mol aun, woo väl Druck daut von die woat raufnämen, wan du daut aunnämen woascht. Wan wie kjennen doa komen, wua wie Gott vetruen woaren un sajen, weetst waut, ekj vetru die met dit. Ekj weet nich, waut daut woat jäwen, oba ekj vetru die met dit. Daut woat een Deel Druck von die raufnämen un woo du Dinja haundlen deist, woat uk sea veschieden aunfangen to woaren. Wan du woascht die nich mea soo hucken un denkjen, daut, Maun, dis Trubbel, dis groota Trubbel, waut hia ver mie es. Daut es nich, daut dee nich es, oba dis groota Gott, waut met mie es, dis sea väl jrata aus dis Trubbel, waut hia soo ver mie steit. Right? Daut woat een Unjascheet moaken von Dach un Nacht, woo wie woaren disen Läwen derchgonen. Jesus, ekj dank die fa diene Leew. Ekj dank die, daut du rein aule Trubbels hast betolt, waut wie hia en dit Läwen haben. Ekj dank die, daut wie hia nich brucken Angst haben un en Schaumt läwen derch aule Dinja, waut wie jedonen haben. Ekj dank die, daut du daut aula betolt hast un daut wie kjennen brow no die komen un weeten, daut du ons leewen deist, Gott. Un ekj bäd, daut wie kjennen dise Woarheit dolla un dolla en ons Mind nenkjrieen un dolla focusing aun de Leew, waut du fa ons hast, enne Städ de Trubbels, waut doa om ons sent. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.